Arkadaşlar merhaba. Yine bir videoyla karşınızdayız. Bugün de şöyle bir elimde şey var. Ne onun adı? Vidalama, akülü vidalama mı diyorlar? Pilli vidalama şey mi diyorlar? Bir akülü tornavida mı diyorlar işte. Bir vidalama aleti diyeyim yani. Bu batarya ölmüş. Batarya ölmüş. Bu batarya öldüğü için bu aslında çöp. Çöp ama ben genelde bu tür cihazları çöp atmak yerine kullanmayı şey yapıyorum, yeğliyorum. Neden? Çünkü buna çöp diyoruz. Bunun bataryası neredeyse kendinin fiyatı. Kendinin fiyatı olunca ne kadar? Ben bunu yaklaşık 25 liraya mı aldım? 30 liraya falan almıştım. Bayağı oldu gerçi. DBK marka, iyi bir marka. Bataryasını araştırdım. Bataryasına 30 lira diyorlar. Ya giderim yenisini alırım 45, şu anda 45 lira 40 lira civarı. 2 yıl garantili olur. Bir şey olunca götürürsün, 2 yıl içinde verirsin. Adam birebir değişimini yapıyor, artık tamirini bile yapmıyorlar. Bu arada hanım kahve yaptı, yudum alayım izninizle. Şimdi ben de dedim ki bunu ben değerlendireyim. Ne yapayım? Sökeyim. Ben buna dıştan içinden bataryasının olduğu yerden kablo çekeyim. Ondan sonra bu çektiğim kabloyu da dışarıdan ama bir batarya, ama bir akü, ama bir yerde adaptörle falan çalıştırayım. Çöp olmasın. Gene buralarda işimizi görür. Ondan dolayı şimdi ben bunu sökmeye başlıyorum. Tornavidamızı alalım. Onu nasıl bir tornavida? Şöyle bir tornavidam vardı benim. Büyük küçük tarafı var. Bunu da çok seviyorum. Bu bayağı iş görüyor. Mesela böyle uğraşmayacağım bunu yapınca. Akülü şeyle bununla. Böyle cihazları sökeceğiz, aletleri falan. Bayağı da vida var koymuşlar buna. Yere düşünce falan açılmasın diye mi artık? Dağılmasın diye mi? Ben bunu bayağı kullandım. Ama işte bu cihazlar devamlı şarj, deşarj olayı olmayınca, yani aküsün içinde şarj kalıp sen kullanmayınca ölüyor. Bataryası ölüyor. Bir de bataryasını böyle kilit yapmışlar. Dıştan ufak bir şekilde bir çıkarma yöntemi yok. İlle bunu böyle dağıtıp sökeceksin. Yoksa yok yani. Şöyle bir şeyi durdurayım ben. Şimdi ben bunu sökeyim. Tekrar içini açınca size tekrar dönüş yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi bunu sökmüş bulunmaktayız. Şöyle açtık. Dediğim gibi işte şurada şöyle bir dörtlü bir bataryası var. Bu batarya artık bir çöp. Çöp batarya. Bunu dediğim gibi satın almaya kalksak yine bozulacak. O kadar para vereceksin, yine bozulacak. Biz onun için bunu ne yapacağız? Dıştan yapacağız. Dıştan yapacağız. Kaçmış bu? 1.2 2.4 nikel kadmiyum 600 miliamper. Yani ben buna normal dıştan şöyle bir batarya taksam da çalıştırır ama şöyle bir batarya taksam çalıştırır ama bunun ömrü ne olur bilmiyorum yani. Bunlar da iyi değil ya bu şey. Bunlar da iyi değil. 3.6 volt bu da. Bu da 4.8 volt toplamda.
Bunlarda birazcık daha şundan aslında güçlü bir şey taktığın zaman daha güzel verim alıyorsun. Şu havayı çalıştırayım. Bunu da buradan alalım. Buna artık ölmüş. Artı. Bu da eksi. Şunu adam gibi bir şey yapsalardı ne güzel kullanırdık. Neyse, boş. Şu havaya ısınsın. Ben buna bir lehim yapayım. Ondan sonra buna dıştan bir aslında buna bir fiş yapıp şey yapmam lazım da. Şöyle bir çalıştırsam iyi olacak. Deneyelim bakalım. Çalışacak mı, çalışmayacak mı? Ben bunu uzun zamandır bir tane şey var. Kova var, onun içine attıydım. Böyle size bir video yapayım diye işte bir şey bulamadık. Bunu bulduk. Size bir şey yapayım diye. Ya var elimde çok tamir edilecek şeyler var da zamanım yok ya. Bu aralar uğraşamıyorum. Başka şeylerim var. Onlarla uğraşıyorum. Yoksa elimde cep telefonları var, tabletler var, laptop var, masaüstü bilgisayar var. Var da var. Burada bir tane kepçe var, daha onu yapamadım. Kepçe mi diyorlar, eskavatör. Eskavatör var. Şöyle bir deneyelim. Adaptörümüzü taktık. Kaça gelmiş bunun? Şöyle 7.5 volt ayarlayalım. Şuradan versek, bunu da buradan yapsak, burada çalışması mı lazım? Yok. Buradan ceyran girmedikçe çalışmaz. Artı kırmızı, eksi bu. İşte gördüğünüz gibi bu çalışıyor. Canavar gibi çalışıyor. Biz bunu niye çöpe atalım, değil mi? O kadar zengin miyiz? Zengin olsam da gerçi atmam da. Çünkü yani gerek yok ya. Ülkeye hizmet etmek istiyorsan elindeki şeyi değerlendireceksin. Elindeki şeyi çöpe atmayacaksın. O çöpe atmayacaksın. Tamir edeceksin. Elindeki parayla da başka bir yatırım yapacaksın. Daha iyi bir yatırım yapacaksın. Ben o düşüncedeyim. Memleket zor durumda. Savaşın içindeyiz. Allah sonumuzu hayır etsin bu arada. Allah askerimize, güvenlik güçlerimize yardım etsin. Onların yanındayız sonuna kadar. Onları destekliyoruz. Bizi onlardan başka koruyacak kimse yok. İnan seni, beni, hepimizi o korur. Siyasetçiler bugün var, yarın yok. Ama askerler öyle değil. Her zaman asker var. Bu ülke var oldukça seni koruyacak kişi askerdir. Evet. Şimdi artık çıktı da. Şöyle deneyeceğim. Elimle tutabiliyor muyum diye. Yani evet. Vidalamaya göre güzel şu anda. Yani elimi bayağı bir zorluyor. Aynen ya. Tamam. İşte bunu bu şekilde buraya lehimleyeceğim kabloyu. Şuradan da bir de delik açacağım. Olacak, bitecek. Dıştan bunu kablolu bir vidalama aracı olarak kullanacağız. Şimdi şu lehimim ısındı. Hemen şu devre kartını nasıl yapsak? Şöyle yapalım.
Şunları alayım. Kablomuz burada. Ben buna nereden bir delik açabilirim? Şuradan bir yerden bir delik açmam lazım. Eli böyle rahatsız etmeyecek şekilde bir delik lazım. Şuradan açsak daha iyi olur herhalde. Ben bunu ocakta ısıtayım da ondan sonra. Evet arkadaşlar, şuradan şöyle bir delik açtım. Bu kabloyu oradan sokmak için. Şimdi kabloyu buradan sokalım. Tamam mı? Sokalım. Şuradan bir bağlayalım. Bağladıktan sonra evet, bağladık ki çekince dışarı çıkmasın diye. Şu kabloyu açalım şöyle. Açmamışsınız bunu ya. Açalım şöyle bir. Bu kablo da ince. Şöyle çakmakla yakalım. Kırmızı artıya her zamanki gibi. Doladık. Hemen şöyle bileğimle sabitleştirelim. Bantlayalım. Artıyı bantlamamız lazım. İçeride bir yere falan değer meğer. Şaseması yapar. Pili söktük ya, batarya bakayım işte. Şöyle ısıtalım. Evet. Şöyle aynen içine yerleştiriyoruz. Şöyle göründüğü üzere. Ondan sonra şöyle boşuna açmışım, bunlar istiyor. Yani bu çok güzel bir şey. İki yönlü kullanabiliyorsun. Hem normal şöyle hem de onu çevirip düz böyle tornavida şeklinde kullanılabiliyor. Heva olsun istemedim. Kullanırız diye. Dıştan bir bataryayla, pille, şöyle adaptörle
kapatıyorum arkadaşlar. Baktık şöyle bir yere falan değmiyor. Hepsi yerli yerinde. Kapatak gitsin. Şöyle yerlerine bir bakalım. Tamam. Evet. Nasıl sıkalım önce? Şuradan şey oldu, gördün mü? Kablo buraya kaçtı. Kenara. Şu anda kenarı itekliyor o kablo. Tam kapanmadı. Şöyle göstereyim. Şunu az itekleyeceğiz. Öbür tarafa gelmesi lazım. Bak şu kablo var ya. Bu şeye geldi. Bunu öne alalım şöyle bir. Şuradan gitsin. Kanalın üstüne geldi. Kanalı şey yaptı. Kapanmasını engelledi. Kapağın. Şöyle durması lazımmış demek ki. Aynen böyle lop diye kapandı. Kablomuz da buradan çıkacak. Ondan sonra vidaları sıkayım ben. Hatta lise yıllarına dayanan bir arkadaşlığı olduğunu biliyor muydunuz bilmiyorum. I Will Cry Again parçasını söyleyecekler. Hatta sanırım Ercan Saatçi ile birlikte onun da vokalin olduğu bir performans bu. Arkadan da bu arka bir Freddie Mercury ayı olduğu için My Melancholy Blues gelecek Queen'den. Onu dinleyeceğiz ve sonra devam edeceğiz. Türkiye'de bir
Bitiminde sanatçımızla kısa bir söyleşimiz olacak. Evet arkadaşlar, bunu kapatmış bulunmaktayım. Evet arkadaşlar, bunu şöyle kapatmış bulunmaktayım. Ondan sonra cihazımız, şurada kablosu var. Hemen bunların uçlarını açayım size. Böyle açtık uçlarını. Bunlara sonra bir jack sistemi, bir fiş yapacağım ama şu an elimde yok herhalde. Bulamıyorsa. Vardı. Kim bilir nerede. Şimdi sizi bekletmeyeyim. Herkesin işi var, gücü var. Nerede bizim şeyimiz? Ha, burada. Evet. İşte vidalama aletimiz burada. Şurada da bir lambası olacak. Böyle bir lambası da var. Bunun güzel bir şekilde şuradan şöyle basıyorsun. Şurada bir şey var. O çok sevdiğim özelliği. Şöyle bir şak diye dönüyor. Böyle çalışabilirsin. Üstten istersen eline bastır. Öyle çalışabiliyorsun. Böylece bu cihazı da kurtarmış olduk. Bu makine aleti kurtarmış olduk. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Amacım sizlere yararlı bilgi vermek ya da işte kafanıza bir şeyler edinsin. Bir planınız varsa onun öncesinde izliyorsanız size böyle bir ufak bir yol göstersin. Onun için çektim. Size de işlerinize kolaylıklar diliyorum. İnşallah şey olmaz. Hayatınızda hep başarılı olursunuz. Benden şimdilik bu kadar. Lütfen kanalıma abone olunuz. Beni takip ediniz. İnşallah size daha yararlı olacağımı düşüncesindeyim. Şimdilik esen kalın, hoşça kalın. Tekrar başka bir zamanda, başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın değerli arkadaşlarım. Hoşça kalın. Allah